إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya UCR or gurúfor báiyain, beci beci cúkuriya. Beggúne dilor sáte, imanor sáte, onora zedún hotá ettiri fúnor, inor mazé ajor asé. Ziín hotá ettiri hoór, inor mazé ajor asé. Mor báiyain ókkol, onorar añára honó kilip edún tulí de no. Fottín ekkán ekkán kilip tulíle, diyan diyan tulíle beci ói zagói de. Añára hotá hoói de inor mazé ekkán gorí gour gorí aró fúni saiyó, kessú faida faiba. Toi ya hodún neille manúic ya. Ziín Ruáingga biyari ziín niki asé, Ruáinggar biyari bútottu neele diri hotá iín. Besa kina goré de manúic iínottú neele diri. Tóile Bangladec, Bangladece añáráre sáaijjo modot nógoré, héen hoilé hone hoi faribó de, hone ki hoi no faribó. Beggúnore goijjé sáaijjo modot. Añára saidde, añára RSO foida óiye lóti, añára beggún zani. Mogor añára honó farti manúic accílam Arkanor zobinor mazé. Ki goijjé, ki nógoré, hín beggún zani añára. Hítara dec loibolla, hók loibolla RSO goijjé zano. E Nurul Solim adde, Daktor Insa inda asé dalal. Foila accíl de niyot ekkán loi, aiyóre bigori giyé goi, Bormar dalal boni giyé goi. Tuáñrare abadul abad, tuáñrar nati futi óiti, tuáñrare Bormar mazé, ki nam hoó, zimmadari banaiyum. Tuáñra zedún niki Ruáingga koumottú imandar uçíbo, inore hótom goríba. Imandar ziín niki uçíbo, imandar mean mujahed. Mujahed ziín uçíbo, inore hótom gorí faribá né? Fariyum. Héen hoi Bormar loi agreement asé tarar loi. Tuáñrar nati futi ókkol añárar decor mazé hókumot rakiyum. Fuain suain ókkol Bormar mazé hókumot rakiyum, tuáñra bar mulukor mazé táiba. Héndilla agreement asé tarattú. Ar noile tuáñra só. Ar noile tuáñra asas loi diyóre só kañçaiso. Bangladecor mazé RSO zibá niki uththíl Ruáinggattún, híbare 25 bosór BDR zendilla, army zendilla, héndilla, Allar kosom, héndilla gorí óre facility dil di. Hotá buzón né? Bong gorí de asé tará dui bák ói giyé goi. Uggúa Nurul Solimma, uggúa Inissa. Dui bák ói giyé. Kiyólla? Bála mari félaibolla. Bála manúic ziín asé, uçé hín, imandarra fuain ziín niki asé, hín mari félaibolla. E farti, o farti, endilla ói giyé goi. Saiyó, hín gom gorí kéyal goríba. Añára RSO zibá niki uththíl Ruáingga koumottún RSOr nam, híyan aijjó foijjonto baki asé de no né? RSO ze hótom ói giyé goi. Nam híyan baki asé de no né? Nam híyan loiyóre dhahañti goródde tuáñrare añárare. Besa kina goródde de. Hín hone gorér? Nurul Solimma adde, Inissa. Hín thaime thaime aiyé tará. Tarare tabletor lain de, rasta tará diyé. Te tará zettót maiyan mazé far foicá. Bangladecor mazé dhoóñr dhoóñr bos ókkol ziín niki diya Bangladec, Dhaka loiyóre, héçe RSOr de asé, lain ó asé. Tablet besai foicá faddi hín beggún no de, Nurul Solimma folana asé na. Hín no de besa kina gorí, toksim gorí, borot gorí hár de. Ín onorattú báfa foribó. Híba uggwá tijarot hána banail de tará. Koumore dec sára, koumiyot sára banaibólla. Jenosaid goráiye de ítara. Keéngorí ibáre Bangali banaiyóre decór mazé gorón. Ín miliyon miliyon tiañ loiyóre tará baár mulukot nili de. Dec sára, koumiyot sára banaiyóre keéngorí golon. Yiánor uore tará mehénnot goré de. Tóile báiyain, aziya onorá só, Bangladece 25 bosór taráre facility di baade tará ki ham goijjé? Lasor mazé dhoóñr dhoóñr átiyar zindigi accíl, hín Bormáre zaiyóre gosái di. Bormaye mari fúta no zane. Héndilla accíl. Ó báiyain, iín de asé, hoilé de asé, bicí bicí aibó hotá, no hoiddíri. Ítara héndilla héndilla goijjíl. Gorí baade, lasor mazé Bangladece yó zode foisá loiyóre, Bormar foisá loi, ítarar hálot ekkán gorí bigaça mikká mazé tó óiye, Bormar foisá loiyóre, ítara de iín de, eçé de asé, dec loibálla gorédde no. Ítara tijara. Iínoré hótom goró. Héng hoi Bangladece hótom gorí diyé de na. Te hétolla eçé honó kiyé no, ARSOr fuain hodin hóram no. Neta ziín asé hín beggún biyari ókkol. ARSOr neta ziín niki asé, uggwá Moulovi Saiful Islam accíl de, e manúiccúa thík accíl de. Híba hañdiyóre eçé, e zagar mazé añáre hín buzáiye. Añárar golti asé héng hoiyóre. Íba tó mori giyé goi, jonnot nosib goré Allah taala. Te hé hotá hoiddé báiyain, e iín ARSO marsu nam diyóre ham gorédde hín beggún tablet besé de. Tablet añdde tará rasta thík gorédde. Aijja zodi tará zodi sóiyi óito, ARSA re de asé mari félaibolla kucíc no goittó ítara. Ziín dec loibolla, hók loibolla ham gorédde manúic asé, iínoré mari félaibolla kucíc no goittó. Ducmon kiyólla óiye? Musolman bái bái. Mujahéd hoóde tamam duniyait zedún mujahéd asé, beggún bái bái. Ezone ezon no mare mujahéde. Hétolla báiyain, ítara ARSA re hótom goríbolla kontrol loiye. ARSA re hótom goríbolla. E Daktor Yunus adde, e Nurul Selimma, e ki nam hoó, Rezauddin na. Te iínoré onorattún kéyal gorá foribó. Etolla eçé honó fathi nái, Ruáingga óile honó fathi nái. Ruáingga hodin bái bái. Honó ducmon nái. Zodi hókolla raitolla ham goródde óile. Te hé hotá hoiddé báiyain. Añára honó uite fathi, ite fathi iín hoiddé no. Iín fathir nam didde tuáñra añáráre hóraf goródde. Nizor de asé, koumor de asé, poweroré hótom goródde. Kessú de asé, Bormar loi taallukat gorí, Mogor loi taallukat gorí, héçe de asé, juwan ókkol dedde bóle. Hodún manúic mari félaillo juwan ókkol. Na, to fen no fore niki? Hé hotálla iín beggún cúri di, tuáñra fathi, mathi, honó fathi nái. Zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat zibá niki asé, híbattú 52 fathi guruf asé. Onorá híbare cóñço no buijjó. Hítara hókumor loi mukabela gorí fare de héttur power, alhamdulillah, Allaye diyé. E zura zuta loiyóre Arkanor zobinor mazé lammíl de. Te ibá sañt diyóre zodi hók loiya, dec loiya ódde óile, e sur, dhaháit, bodmaci iín no gorí, hókkor uore zaiyóre ham goró goi. Fathi uggúa óibo de. Eçé honó fathi nái. Tuáñra Bangladecót dhaháiti gorí manúic mariyóre fathir nam dórodde. Tuáñrare ARSA ye honókiyóre kessú goijjé de asé né? Honókiyóre kessú no goré ARSA ye. Ibá muúminor jomaat. Añárar amiroré de asé, Amir sáfore bout dhíla gorér. Amir sáf íba goríbo, munafek ókkole goríbo, híba amir híba, muminor amir híba. Faltu maincór amir no, munafek beiman ókkolor amir no. Te hétolla hoóidde, onora beggún ek rosí dóriyoró, zodi Ruáingga koumot dóile, tuáñra ham gorót dóile, wallahil azim, añára beggún maf gorí di, tuáñrar matát tac banaiyum. Tuáñra beggún añárar bái bái. Tóile nam diyoró tuáñra zodi besakina gorót dóile, tuáñra faran loi ezzonó basi no faribá. Hoddin gorót de Bangladecót, háliya Arkanor zominot zedin zaiyum bái, alhamdulillah, ekzon foijjonto nati futi basi no faribá. Yián kiyá rakíba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.